Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme mâ nsa ge kelum de lei. I Awangriame ne namai hechitkeu hezie sena kum 2022, sum mai hegî gu Zeme mâ nsa Zeme kane haimena hangge pau gai de ra de lei. Nagaland United Democratic Alliance, UDA gu delegationme zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne namai hechitkeu hezie sena kum 2022, sum mai ge Assam gu Chief Minister zai NEDA convenor Doctor Himanta Biswa Sarma je Guwahati gene hedau gai de lei ze sa lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Assam gu Chief Minister NEDA convenor Doctor Himanta Biswa Sarma je namai hechitkeu hezie sena kum 2022 sum mai ge Guwahati ge kahedaube ge pepam tew ze Deputy CM Y Patton benai BJP UDA Chairman TR Zeliang zai UDA Co-Chairman Kuzholuzo Azo zai Neinu NPF aime bau ne pepam tew ze hedau gai de lei ze sa lei. Zai namai hechitkeu hezie sena kum 2022 sum mai ge Nagaland UDA, United Democratic Alliance gu delegation zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Assam gu Chief Minister zai NEDA convenor Doctor Himanta Biswa Sarma je kahedaube ze Nagaland ge kum 2023 General Assembly election suage Naga solution ze kiepat himchang ra zai Naga political issue ze tew nchi ra hangge Indiaram ge pepeitewme je mpau ra hanggene penui ne wang ze ntau herua gai lei ze sa lei. Zai Nagaland UDA, United Democratic Alliance gu delegation zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne namai hechitkeu hezie sena kum 2022 sum mai ge Assam gu Chief Minister zai NEDA convenor Doctor Himanta Biswa Sarma je Guwahati gene hedau gai lu ze Union Home Minister Amit Shah je kum 2023 Nagaland General Assembly election suage Naga solution ze kiepat himchang ra zai Naga political issue ze tew nchi himchang ra hangge penui ne Delhi tat ze mpau dai gu lei ze sa lei. Zai chigene Delhi tat ze Union Home Minister Amit Shah je hedau gai lu ze changbuina Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je du ngau hedau gai gu lei ze kacheu lei. Zai Zeme Council Assamme bau ne nzemai hechitkeu hezie seruk kum 2022 dam mai ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai UDA gu Chairman TR Zeliang je hedau gai de lei ze sa lei. Zai chige Zeme Council Assamme bau ne Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai UDA gu Chairman TR Zeliang je ngau hedau ze ngau kampaube patim deu singbe ze Nagame gu Naga solution wang dezaine Assam ge Zeliangrongme bamme ze sau gai mak ze kagene Manipur benai Arunachal Pradesh ge anui Nagame hangge ngau ngaube ria ngau nsam ra hangge rangmi ze rang gai de lei ze kacheu lei. Pelam ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio zai Nagaland gu UDA Chairman TR Zeliang zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma zai Naga leaderme ruage besuitewme ramme ne Union Home Minister Amit Shah je Delhi ge Naga solution ndeu ge mpau ra hangge teleu gai ze bambe ziegene de lei ze kacheu lei. Zai chige Zeme Council Assam lam gene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai TR Zeliang je ngau hedau gai ra hangge hangme railangbe ge Zeme Council Assam gu President Pau Namketeng Neume zai pakenabe ge Isamrangbe Pame Vice President Zeme Council Assam zai pakechumbe ge Pauheu Neume President Zeliangrong Baudi Assam zai pamedaibe ge Ating Neume President Zeme Gaonbura Association Assam aime bau ne nzemai hechitkeu hezie seruk kum 2022 dam mai ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai Nagaland gu UDA Chairman TR Zeliang je wang ze ngau hedau ze mpau nsam gai de lei ze sa lei. Zai Assam Guwahati ge Access Bank gu Deputy Manager ne chige rangkâng kai ra hangge wangbe peu customer gu rangkâng hegabeibe ziegene policeme ne pechu nimni de lei ze sa lei. Mâ nsa pau gai pechai sui ze chi Access Bank ge manager tew ze bambe pui be zi zene Iptisun Chowdhury lei ze kacheu zai peting kum zene kum 27 kau lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze rangkâng kahegabe pui zai Access Bank gu bank manager Iptisun Chowdhury zene Mangaldoi Assam ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai tingtia pa ze HDFC Bank Jorhat Tiniali ge tâtew ze bam kau lei ze kacheu de lei. Zai sourcesme ne sa ze Access Bank manager zai rangkâng kahegabe pui Iptisun Chowdhury zene customer bank gu customer gu rangkâng kahegabe za pe gu ATM benai password tei lu ze rangkâng ze ATM gene rangkâng withdraw tewbe ze CCTV camera gene ngau de lei ze kacheu lei. Access Bank manager Iptisun Chowdhury ne chige Access Bank gu customer gu rangkâng kahegabe ze pelane 175,000 ATM card gene hega ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene policeme ne Access Bank gu customer ne penui gu police station ge complaint tew gai beibe ziegene wang ze Ibtisham Chowdhury, Axis Bank gu manager du ze hemamai gene nîm ni de lei ze sa lei. Anui haimena chî ze nting ra hangge i lei chuna ATM teibe ze ziemmena gesiame ne gekie ze bam dibe ziegene ATM ge anui rangkâng withdrawal tewbe hi ge du me gu PIN ze du ngimliam ra zai kedadau me gu ATM meramme dage pei gaime ra chi runne mak ze bank manager zai bank ge tâtewme ramme, staffme ramme dage du me gu ATM ne zai ATM code zai ATM number ramme ze kedadau ze pei gaime ra hangge i lei kacheube ze aigene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai North East State Mizoram Lawngtlai District ge chuna Myanmar nationalme ramme penui gu kedei ge bam dau lak ti ze pakpat kaime ramme chuna chang mengeu ze hang hai sekui ze hang sekuime lamui lei ze sa lei. Zai Myanmar country gene Myanmar nationalme kautewbe ne penui gu kedei ge bam dau lak ti ze Mizoram Lawngtlai District ge pakpat kai mei kacheu lei dizai na tingtie ge Myanmar kedei ge sipai Arakan Army benai Post of 61 Company of Light Infantry Regiment Myanmar Armyme varang kelo gene hereibeibe ziegene chige Mizoram Lawngtlai District ge pakpat kai pakpat kai ze chuna Myanmar national zai refugeeme chuna hang chang mengeu ze hai sekui ze hang sekuime lamui lei ze sa lei. Zai Myanmar refugee zai nodal officer ne Lawngtlai District ge sa ze tat tibe hechai kakge du Myanmar nationalme chige hereibeibe ziegene bam dau lak ze hai seruk ze mina hangkereu sekuime Mizoram Lawngtlai District ge pakpat kai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Mizoram Lawngtlai District ge Myanmar nationalme ramme pebâm kechâm châmbe zai kelo kechâm châmbe ge nseu gai ka ze penui ki hangge tew gai lu ze bam kabe ramme misongga ze lamui lei. Mina hang haî kat ze ngkai kat ma Zochacho kelo ge lamui zai haina ze rengeu kena ma Mongbungcho kelo ge lamui zai haî kat ze riaksena ze teset ma Laitlang kelo ge lamui zai riakseruk ze teset ma New Model kelo ge lamui lei ze sourcesme ne sa lei. Zai chi runne mak ze Myanmar nationalme ramme penui dei ge bam dau lak ze Mizoram ge pakpat kai pakpat kai ze misongga ze pebâm kechâm châmbe ge bamme misongga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chige penui hangge keteusak zai penui teilung ra hangge penui paîni ramme hangge state government, NGO zai student bodies zai herakiangname ramme zai kelo ge pesuitewme ramme village authorityme ramme ne ning tinggeu gai de lei ze kesa lei. Zai anui haimena mâ nting ra kanangbe Hyderabad ge du KBC gu message wang ze nang ne lang kai mengeu rangkâng kecha rangkâng ze dui lamui lei, nang gu account detail, nang gu ATM card number zai pin code ramme ranggai lau bei ze Hyderabad ge mina hangkatpeu ne ranggai beibe ziegene pe gu kecha rangkâng ze lak chum ze chang himreu hega tew ni de lei ze sa lei. Zai Russiame Ukraine kedei ge hereitewtew ze penui dage gimi cheu missile zai gimi ramme gekie ze chamkeu dibe ziegene North Koreame dagene Ukraineme je hereitew dai ra hangge zai herei ndu tat dai ra hangge gimi cheu missile zai bomb kechâm châmbe kero ramme herei kero ramme lui kakdai de lei ze kacheu lei. Zai New York Times zai US gu intelligenceme ne sa ze Russiame North Koreame dagene herei kero ramme luibe ze chi runne mak ze artillery zai rocket system ramme kechâm châmbe bomb gimi kedi kedibe ramme du lui de lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram Odisha Puri District ge tingrui ze hedui lo lo ze hedui changkeu gai dege ntia kesiabe ramme zai hezapui kesiabe ramme gekie ze lungwang de lei ze kacheu lei. Zai penui ne chipau ntia benai chipau heza zu ze poisonous rat benai fire ant acheu ze ku de lei. Chipau ntia benai chipau heza ze tew'ngga ra hangge tewbei se du sau ma lei ze kacheu lei. Pa wang ai pa wang ai ze sap du sap dau lak zai, zei du zei dau lak zai acheu ze chuna Odisha Puri District ge lamui lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu zie sena kum changna ze ngkai kena sum mai hegî gu zieme mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.